Bai, tini joto Kokborok media channel no borok phai coverage khaimani bagwi. Chwng TSF ni wngwi haino hai press conference ma ringkha. Chwng logi tongo TSF ni Central Committee ni Executive Member Somar Debbarma, Ashish Molsom, tai Sodor East ni President Prabhat Debbarma, tai Vice President Songit Debbarma, Tania Debbarma, Prosenjit Debbarma, tongbai, tai ono tongbai kwbangma chini leaders rok. Chwng ma hinwi mankha bono. Norok jotono sai mankha, chwng chini script issue no twi nai. Je andolon khlai tongmani, omo bagwi tongkha, onek khlaijak. Tabuk chwng nukha, Chief Minister ni jeta reply miya question khaijak tongo. Bo solution naio hinwi sao. Hwnkhe chwngbo solution naio. Chini koimung tongnai abono Chief Minister no dialogue process no solution no tongnai. Solution naio hwnkhe solution bai kok ma sanai. Ani bagwi chwng Sombar dino haino hai Agartala o chwng peaceful protest khlainai. Time hwnkha khe 11ta ni simi, phungni 11ta ni simi, salni 5ta jora chwng peaceful bhabe protest khlainai Agartala. Phungni 11ta ni simi, salni 5ta jora chwng peaceful bhabe protest khlainai, agulio haino hai chini o demand no twinai. Chini demand wngkha abono Roman script bai textbook print khlaijak thung, Roman script bai question paper print khlaijak thung, board examination ni bagwi. Aboni bagwino chwng joto lukurokno koinai. Chwng Sombar dino jotono aguli tongwi, tai invite bo khlainai joto organization tongnai rokno. Phadi norok chwng bai baksa peaceful bhabe protest khlailainai. Chwng democratic bhabe no andolon khlainai. Democratic way no chwng thangwi nai. Chini je manthai twi andolon khlainai, je manya sak chwng choliwi thanai. Andolon chwng 20 bosor, 30 bosor nangwi mano, chwng khalogwi tei chwng twinai chwng andolon ma khlainai. Ani koimung omo tongnai, jotono peaceful bhabe tongbaidi, jotono hoi por wngyawi, disturbance khaiyawi andolon khaima jaga phaidi Sombaro. Kuno disturbance kwrwijak. Chwng discipline no maintain ma khlainai. Discipline bhabe no chwng protest bo ma khlainai. Kahini bai ang joto nai tongnai no koinai. Chwng thuya chaya onek andolon khlaikha. Miya tabuk chwng thumlaiya kho. Miya ni simi khaimani sabo mai chajaya miya. Haini bagwi ang koinai jotono rest nalaina bagwi. Karon chwng chini mental peace bo nango, physical rest nango, mental rest nango. Haini bagwino ani koimung bo tongnai, peaceful bhabe khe chwng nogo tonglaidi, shanti bhabe khe tonglaidi. Kuno hoi chol wngyawi chwng Sombar dino hwnkha khe Agartala phainai, birat andolon khainai, protest khainai, kintu peaceful bhabe. Chwng law and order no follow khlaio, law and order maintain khlaino chwng andolon khlainai. Chini o andolon Sombaro khlaijaknai, haini bai koinai haino hai teisa sapinai, jotono phaina bagwi. Agartala ni bo jagao? Agartala ni chwng Astabal o gathering wngnai. Astabal ni pore chwng hwnkhe Circuit House o thangnai. Peaceful nangkha. Road blockade wngnai. Peaceful rally protest khe to road block nai. Rally protest khe to obviously road block. Jata khe norok o Sombar ni sal no khe mane chongwi nakha di norok khainai, khwna khe tangwi khaiya wng tongo norok. Khwna to roibar. Naidi ang o theng saka, chwng rest nang, physical rest, mental rest nang. Bujikha, tabuk nokni je hatai kotor to kasujak wngwi tongna, abo khe continue tongnai. Ang sana khe bono, chwng ang sana bono sana khe rest nang, kok khe rest nang. Chwng physically rest nango, mentally rest nango. Hopung thujakya. Karon swngcharo present tongmaya hwnkha khe, jora listeners tongmaya hwnkha khe, Abo naithokya. Naithokya simi ya. Abagwi ang ani koimung tongnai rest nakha sao. Karon chwngbo rest nango. Hopung thujak yang, abo ma samani hopung thujak ya, abo koimung ani abo tongnai, kisa rest nalaidi, kuno holchol wngyawi rest nalaidi, rest nana nango. Karon chwng sorisa kaham physically rest kwrwi, mentally rest kwrwi hwnkhe samung khlai samung khaimaya wngthang. Bokhorok samung khaiya rwng thanai. Hangwi chwngno chwng rest nango. A kok sanai mani ang. Norok to samani indefinite strike ya deba. Hingke tabuk obo rest nanai hingke to indefinitely ya. Abo continue tongnai nang ang. Indefinite, mane to indefinite to one day indefinite wngmano. Ai deba. Indefinite mane to one day wngmano. Tabuk chwng to tal khe teisa andolon khaipina aguli bo. CM odhibeshon samani simi norok kok khwnao tai alada babu mano ya biri jak. Onek nani naikha chwng miya mobile bo prai no battery kwrwi chwng miya nukha to CM ni reply nukha. Chini borom gwnang Animesh Debbarma bini kok sama chwng nukha. Borom gwnang Ranjit Debbarma kok sama nukha chwng. Bongno hambai khorang tisamani bagwi borok o problem no solution khaina bagwi chai tongmani bagwi hambai. Tei chai tong nangnai chwng borokno hambai ma rwnai. Bishes khe chwng Bubagrano hambai ma rwnai, tei bini party no hambai ma rwnai. Tamni bagwi hwnkha khe borok full bwkha rwino physically, morally, mentally bebakno borok support rwkha. IPFT bo physically, mentally full borok bo support rwkha. Tai onno organization bebak organization je tongnai borok bo support rwkha. Aboni bagwi chwng bono hambai rwo, belai belai khe hambai. Tai joto takhuk bukhuk lukurok je phai manjak khainai, protest o tongnai, bongno paiphlaiya hambai. Tamni bagwi hinkhe borokni abo suru TSF ni right simi ya, suru TSF ni demand ni simi ya. Bongni demand bagwi jotoni demand bai borok andolon khainai belai belai khe hambai borokno. Tai ama khe logi tongnai koinai, hai phano chwng rest nalai nang. Acha, tabuk Longtrai Valley tei Hatai Kotor tei o yang Bisramganj bwkhak phaisingo bo tabuk bo borok kasuwi tongkho ba. Hingkai bobo hai rok abo. Koita jaga apni nini mote sa sa man nang kasujagwi tong, bo jaga bo jaga kasujagwi tong. Tini porjonto tabuk. Ang mote ang saimani Hatai Kotor. Longtrai. Longtrai Valley. Bisramganj. Bisramganj. Asole ang je saimani mote tabuk jora. Ani আজকে আপনাদের প্রেস মিটে কি কারণ? Ani koimung obono tongnai, chwng rest nango. Abono chwng bujina nangnai. Public rok no kisa bujijabaidi, chwng rest nango, jotono rest nango. Thuya chawi rok chwng aswk chini bokhorok bo samung khainai, noni bokhorok samung khainai. Haini bagwino chwng chini health no, chini bwsano no. Ani koinai santi babe tonglaidi, peaceful babe tonglaidi, kwchang kwchang khe tonglaidi, mai chalaidi, tonglaidi. Sombaro phaidi, ek logi, gari bulu bulu phaidi, chwng Agartala peaceful samung khainai, protest khainai. Sombar khe strike bo da norok teisa ringnai? Peaceful protest. Only protest. Peaceful protest. Protest, karon andolon kwbangma lama tongo. Hingkhe bai chwng peaceful protest no ma khai. Acha, Aboni stand bolte chwng abo discussion ma khainai chini executive rok bai. Kintu obono sanai o ang, development against o chwng kebo against wngya. Kintu je cultural heritage amo preserve wngna nangnai. Tai aboni bisingo Tiprasarokni hamkrai phaina nangnai aboni bisingtwi. Tak saini hotel kunu wngya, kintu hamkrai Tiprasani bagwi wngna nangnai. Tiprasani bagwi aro nini nangkhe chakri reservation tongna nangnai. Ai jeba, five star hotel phaiye, o five star hotel bini reservation tongthung. Ai jeba, reservation bolte chwng abono reservation hai kaisa tongthung. Tai ono kwbangma sep samung khainani, a samung rwthuk ta Tiprasarokno.